Şan şima weş bo temaşekerdoxê erjayî, ma yewna yew bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de ver ba şima de yê. Meymanê nê bernameyê mi birêz ressam Mahmut Celayir o. Ti xêr ame kek Mahmut, sarî çiman ser ame. Merhaba, merhaba, şima xêr ib. Sarî çimun ser. Spas. Temaşekerdoxê erjayî, ma cuwa ver de zî kek Mahmut de yew di program viraştibî, la honc ez kilmkî behsê bikirî. Kek Mahmut Celayir Çewlîg ra, dewê Kur ra yo, emzayê min o. Ma ez cir torpîl niken yanî, kerd heq yanî, o rid ra ma nî bernameyê virazenî. Ey mekteb mîyanîn Xarpiyet de, lîse Dêrsim de wend û cuwa pey Îstanbul de, o wext vatên Tatbiki Güzel Sanatlar Akademisi. Uca de wend, serran 74, 75 texmîn ken qedna mekteb û bacê Eskişehir de yew mudet televîzyon de xebitîya. Cuwa pey Îstanbul de dewlet tîyatroya nê dewlet de sê çî tek, yanî xebitîyayne, kayanê tîyatro rê dekor viraştêne. Çî de Atatürk, Taksim de Atatürk Kültür Merkezi vajin. Uca de bi, mi uca çend ray zîyaret kerd û bi sayeyî ra ez uca çend ray şiya tîyatro, şiya ra verî uca şiya bale. Raşt a? Tabî, tabî, uca rit, yanî sayê tu ra mi uca bale temaşe kerd. Ra verî uca mi bale temaşe kerd. Weş o. Ya, ya, belê. O cuwa pê ame Almanya. Almanya de zî davî ser vindert û hêna agêra welat. Inkê yew zimistan Îstanbul de, omnon Kur de, ama heme emir xwu de o amnanon Kur de ravîyerna. O, yanî bi xwe war şans o, ma no şans ma çin o sahib ki ma, yanî amnanon Kur de vindir. Yanî tu her wext amnan Kur de ravîyerna. Belê, kek Mahmut Celayir hem Tirkîye de ya hem, ma vac, û hem jî hem zafê welatanê Ewropa, sey Fransa, Îtalya, Almanya de zaf bajaran de sergî akerdî. Û zaf xeletî girotî, hem xeletî welat de, yanî hem Tirkîye ra hem Ewropa ra zaf çîyan ra xelat girotî. Bi kilmkî wina ma bîyeme niha bernameyê ser o, çira namê bernamê Reça Versî de. Çira Reça Versî de ma wina dest pê bikerê û cuwa pê ma. Yanî virsnê ma vûn ya, Çolîgij vûnî virsnê, yanî vato versî, o rid ra ma versî nişto. Çira Reça Versî? Ma vûn virsnê. Yanî çira Reça Virsnê de? Yanî yo numê kitab iz wina yo, yanî çi mehnayê esto? Yanî virsnê, wellay, zaf resmon mi numê yin virsnê naw pa. Ya aslında yo serî resim pê virsnê ya. Îtya dot ya doyê Kurd iz her wext ona cêm şond ê şin kue. Çünkü a wext roşnayî daha ona çiya nêmira holay sena. A wext iz yanî virsnê bên gird. Yanî a wext ona benatê virsnê yo roşnayî tîj ona yo kontrast vêcen. Awa mir zaf weş yen. Ay ra her wext mir virsnê zaf çîd muhîmî bî, yanî çîd resim id. Hem yo ona çî estib, gizem estib, aya virsnê ya yo çî tarî, yanî tarî ma nizûn uca çine est. Yo peres tîj esta, roşnayî esta, yanî aw diyalog benatê virsnê yo ruej her wext mi zaf çî kerd, alaqadar kerd. Yanî yo türlü çî dualizm aslında. Çünkü bîya virsnê tîj yo maneyî çin ya, bîya tîj rueşt virsnê yo maneyî çin a. Ancak hinî wird umê yo ca se a wext yo maneyîn esta. Resimî de zî zaf muhîm. Yanî yo gerilim uca çî ken, muhafaza ken. Yanî îşte cora mi numê yin na, çi yer, yanî ya reçê virsnê ra ma şin. Belê. Her wext, ya pê virsnê ra ma şin. Belê. Ma çike aya ma taqîb kên, yanî. Belê, spas. Yanî ti 50 serr o hemen hemen yanî resim virazên û ti yanî sey ho bînye profesyonel yo resam û ni karê xo zî profesyonel kên. Xora. Belê, yanî tu cuwa ver Diyarbekir de texmîn ken sergî akerdib, di Mardin de sergî akerd. La ona sê sohbet, sê resim ser o qiseykerdiş, sohbetkerdiş, newe newe ez texmîn ken par ez uca de bîya honc, omnon Diyarbekir de wina yo çalakî virazîyay. Evet. O emser iz Çewlîg de wina yo çalakî virazîyay bi numê, o belkî Çewlîg de verîna yo resam, semedê yo resma yo sohbet yeno amade kerden. O, Hema newe Çewlîg de çî, o kadar yo çî bi gure bi xebat. Yanî tu mehnayê enîn çi ya yanî? Çi mehnayê enîn tu rê esta o Çewlîg de no sohbet sinî vîyert, alaqa sinî nib, ma vac, yanî ay embazî ko, însanê ko, merdim ma ke amê bi uca temaşe kerdene, şima çi yo ham kerd? Inkê ini serrûn çîyûn peyûn, yanî no des serra est, ini welat, çi Kurdistan, una yo çî est, hereket est. Yanî raşta una, yanî ço ferq ken, yanî una sanat id, kultur id yo potansiyel gird est. Inkê mesela Mardin, Diyarbakır yî hêver ra una gurûn keyn. Mesela Diyarbakır id yo Loading esta, çağdaş çî sanat çî merkezî. Belê. Uca her wext una sanatçî çî kên dewet kên, una sanatçî yo çî virazên, sunum virazên. Gure xwu semedî ew gure xwu çî kên, qal kên, mayî se kên, çu, yanî gure bi çi maneyî esta. Uca ilgî zaf a aslında Diyarbakır, çünkü hêverna, yanî daha hêverna Diyarbakır, yo Diyarbakır çi est, kultur çi est, merkezi est. Uca toran yo deb serî kerda. Belê. Semeda ya Diyarbakırij mi benê zon sinasnên. Ay kicik ay gurun virasên, ma yo binî sinasnên. Înî zona, yanî işte güncel sanat ma hevun, yanî fotoğraf, film, aw kede benê zona politik çiyun kên, gurun kên. Aw perra yanî çi kên, xebatê mi çi kên, takip kên, yo çi değer don çiyun xebatun mi. Par nîye perar işte mi çi ke dawet kerd, eşîye, uca mi yo sunum viraşt pê video. Xeylek iz înson estib, bir alakada estib. Inkê diz yanî Çolîgî de aw kede yo merkez esta. Yanî Sivil Gençlik Toplum Kurumu, aw kede yo çîye oluşum est. Aslında zaf çî bi kef mi ome. Yanî Çolîg de ona yo hereket bi. Bun çî kên da, çî Avrupa ra benê çî kên, yanî yardım mardım kên, işte proje kên. In yo gure hol, yanî mi ra zî va, mi va tamam, qey, yanî îta cayê ma yo, işte welat ma yo, xora ma aw kede yo gure kên. Bacê mi yo hazırlığı kerd, weş şi bulay, xelek estib înson, 30, işte 40 ten estib, alakada zaf weş ib. Çünkü ini gure mi îta ra, yanî ini çira welat ra bên, ini Çolîg ra bên. Ayra mi rê daha muhîm ib, ona yo toplantı. Yanî sorî zaf weş ib, hol ib. Yanî yo pera tabî, inkê Çolîg id nîye muze est, nîye yo galerî esta. Ew yo çîya keme, yo çîya keme ya, yanî zaf yo kemeya gird a. Çi ayra yanî nizon aslında, yanî sanat er, manay sanat çi ya, yanî gerek ona co pê örnek çi mecna se daha zaf, yanî somut olarak daha zaf vînên, daha zaf çi fum kên. Hol ib, ez zaf çi bîya, memnun bîya. Ya alakada hol ib. Inkê ra pê zî huma zî huma yên, wazên bêr îtya, gurun bivîn. Yanî o kadar yo merak Îstanbul id yo çi esta, alakada esta, inî yo durum hol yanî, weş o yanî. Belê. Zaf weş ome. Belê, umbaz ma Hüdayi Morsumbul perseno. Yanî xeberê mi zî esta tabî, Sütaş wina yo projeyên bi waştene yo merkezê kultur virazê Çewlîg de, û tu diz alaqa naybi rue sebe no proje gelo? Ew qede yo düşünce ma estib, yo proje ma estib, ama nêbi. Ya tor işte Sütaş, uca yo fabrika tuzun yo çi esta, tor yin ma qal kerd, ê verî söz da ma, bacê nêbi. Yanî çi, Çolîg id yo kemeya zaf muhîm a. Yanî ew qede yo çi çin, merkez çin. Çu gurun xwu bimîyaş, millet bîyer vîn. Halbuki Çolîg ra zaf aslında sanatçı est, ya hunermend est. Yanî çî mesela tebera zafî gurun hol kên, mesela îşte Mehtap Baydu, ez, başka zî est yanî. Ona yo ca bibse ma yên uca, gurun xwu ma çî kên vejnên. Û ma o kadar yo çî îmkan çin. Yanî uma, yanî hunc ona toplantî semedê ya daha muhîm a. Yanî ma benê ona, îşte qal bikir, sanat çû, yanî ma sekên, yanî malzeme ma hew ça ra yen, o kadar hol yanî ma munaqeşe kerd. Benê sorî morî hol ib, yanî persayîşî zaf hol ib. Belê. Belê, ez mi gerka verco bipersen, mend, yanî huner çi yo? Yanî, yeno, semedê tuya çi yo, semedê cemaata çi yo? Huner, inî yo persayîş gird aslında, yanî huner. Hani tu ona bir düşünmüş şey aslında huner yo faydeyî çin, yanî ona yo pratik faydeyî çin. Ama bir huneriz dünya zaf bena wişk yanî. Yo manayî çin ya. Yanî huner ma yo mana dun inî malzemê xwu. Ma yo çî mana dun ina çî xwu ra, hayat xwu ra, kultur xwu ra. Yanî huner aw aslında. Yanî inî yo persayîş zaf gird, yanî zaf ona çî kên, yanî dîskusyon kên, îşte munaqeşe kên semedî nîya. Yanî yo pera vun mesela bîye huner, hayat yanî sinî çî bena ay sene yanî, hani raşt ona yo pratîk yo faydeyî çin ya pere, yanî pê pere, pê gure, o kadar yo faydeyî çin ama bîye huner, yanî dünya bena zaf çî, bîye reng. Bîye reng, bîye reng, bîye reng û bîye tum. Yanî huner aslında yo reng a, yo mana ya, yo çi ya, poezî ya, yo poezî ya. Yanî o poezî, ma îta ra yo malzeme gîn, ma yo anlam dun ser, ma hena î çî ke newe ra ma virazên. Yanî ke özellikle semed ma, semed çî Kurdun, welat çî Kurdistan, huner zaf muhîm, yo fonksiyonî zaf gird est inkê. Yanî çünkü pê huner ço daha eşken ona derd xwu însanun vac. Yanî daha ona pê çî poezî, pê şîîr, daha zaf çî ken, tesîr ken. Ay ra mesela yo potansiyel gird est aslında. Yanî çünkü çî vatê ma zaf gird. Ya zaf çî est gerek ma vac. Yanî hani mesele ma gird a mesela. Belê. Yanî ay ra aslında zaf malzeme est. Inî yo şans aslında ma ra. Yanî ez texmîn ken ra verîn mi key tu di kitab Adorno yin dîb, mekteb Frankfurt, estetîn diyalektî yan çî wina yine bidime kitab texmîn ken. Yê behsê çi kên, yanî kultur endustrîsî kên. Ya no çi di wazdin tu ay vac? No ware di yanî. Özellikle çi Adorno tabi semed huner zaf nuştî kerd. Yanî semed çi muzîka daha zaf kerd ama yanî mesela Adorno tabi yo çi Marksîst, yanî onu Marksîzma rîye gen, vun yanî gerek ew huner ti kên, gerek karşı yo söylem, yanî toplum yo alternatif ti biyar yanî. Hani ti mesela huner aslında eğlence, keyf nîyo. Tamam, kesinlikle. Hani eğlence ve keyf nîyo. Gerek ti yo, Tirk vun olumsuzluğu, olumsuzluk. Yanî ti pêr negatifliği. Negatif. Yanî yo negatif zon gerek ti çi bikir bimêjn. Yanî yo çi bikir, provoke bikir. Yanî hani ti tor kultur enstitüsü şörse ew çîn huner nîyo. Adorno in pera zaf çî ken, krîtîk ken. Özellikle mesela, yanî muzîk yir daha muhîm. Mesela caz muzîk çî niken, hes niken. Vun ini yo çi yo, muzîk çi yo, aslında keyf o yanî. Hani çi zon. Yanî benê tabi inkê zemun benê değiş biyo. Hani vatê yin iz inkê benêna aslında kot çi yuna form, yanî hind se vernîyo. Yanî ma eşkên mesela yuna çî vac, yanî onu tamamıyla ayî givun inkê hend çî nîyo, geçerli nîyo aslında. Belê, belê. Yanî dinya bedilyen, heyat bedilyen, her çî bedilyen. Heyat bedilyen, mecburen. Yanî zulmaz çî ben bedilyen, zulmaz bedilyen. Tabî yin serrûn 70id, serrûn 70a pey falan ay çî vatîyen, 50 serr vîyerta binate ra, zaf çî bedilîya. Xora, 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 yanî xora çî ino, diyalektik ino, yanî zon iz değiş ben, her çî değiş ben, malzeme iz değiş ben, yanî ayra inkê ma, yanî form, inkê ma, yanî Kird, yo pera ma zaf şanslî. Çünkü malzeme ma zaf çi teze o, zaf newe o, ti zon. Yo pera. Yo pera ma zaf çi bî, polîtîze bî. Yanî ayra, hanî tor dinya inkê diyalog ma daha zaf bi gird aslında. Ma zon haw seven dinya şina ça. Ayra aslında yo şans ma yo inkê. Gerek ma ino malzeme xwu pê huner, îtya tabî zon zaf muhîm. Yanî sinî yo zon ti seçmiş kên. Yanî gerek ti ona bî, yanî folklor ra, polîtîk ra ti benî çî bikir. Yanî dûr vindir. Çünkü polîtîk zaf çî ya, tehlikelî yo çî ya. Sanat pê polîtîk niben. Yanî mesela gorê mi direkt çok polîtîk yo anlatım nivînen. Ayrı özellikle iz, çünkü ez niwazen ona çi bikir, popüler yo zon uca çi eşkera bikir. Çünkü ew yo tehlike yo. Mesela Almanya yo müze müdürü ume semêd yo çi sergî ya. Ya mi ra va, va îtya va ona hunermend Kird, Tirk zaf est. Va yên işte çi kên xebata xwu mecnên. Va nûn zaf polîtîk, nûn zaf çi folklorîk. Yanî wird iz va nêbên. Fakat va çi gurê ti va yuna kido. Yanî daha ona Tirkî vun çi temel sorunlar, doğa, toprak, welat, yanî semêd aye vun tay çi ki münakaşa kên. Ini vun va mi r zaf çi ume, weş ume. Belê, yew şaîro meşhur vat, folklor şîîr kişen, tay hunermend iz vun polîtîka gem duna fek hunerir. Yanî, raşt a. Yanî wird iz, yanî wird vateyîş iz zaf raşt a. Yanî özellikle mi zaf çî kerd, dîqat kerd. Çünkü ew yo guro ercûn. Yanî ti eşkên pê polîtîk, pê folklor belka hemen însanun etkilemiş bikir. Fakat yo çî için, yanî yo derinliği için ya. Ti zon. Yanî, ya bacê xwu vîra kên, bacê xwu vîra kên. Xwu vîra kên şin yanî, tabî, nimunen. Nimunen. Yanî, Belê, nika, yanî ma Fatîh Mazlum Çîçek ku tu ser, yanî derheq tu, xebatê tu kitab nuşt, o zî Çolîg de bi. O rid ra zî hem xwu, yanî yo amac ne bername zî naya, ma nika nê kitabî to ser o vindirî. Yanî Masum Çîçek û Fatîh Tan, Fatîh Tan, derheq xebatê tu de yo kitab nuşt, nimê kitab iz yanî Rêçê Virsnê de. No kitab sinî, na xebat sinî dest kerd, sinî amê meydun, fikir kam ib, çi esto na xebat id? Inkê Fatîh Tan û Mazlum Çîçek ona yo serî çî virazin, xebat virazin. Semêd hunermend çi Kirdun ra özellikle. Semêd hunermend Kirdun ra. Kitab verîn Valîd Sîtî, hunc yo hunermend, vundê çî ra, Rojava ra, Sûrîya ra, haw Londra çî ken jûyen. Kitab verîn semêd ya, kitab didîn va ma semêd ti ma wazên viraz. Una nizdê yo ser ma çî ki munaqeşe kerd. Ma malzeme şawit, ma dîskusyon kerd, şî umê. Pênî de ini kitab ume hazir, çî, işte Avesta, Art Avesta, ew kede yo serî hay virazên, yayın evi. Inkê mesela hay dewam kên, yo xebate zaf çî muhîm ib, çunkî semêd ona gurun, ona tekst, metin, yanî nuştayîş yo guru zaf çî yo gurun aslında. Yanî ayra mi r zaf ona çî ume, kêf mi ume. Çunkî yanî ma resim virazên, fakat ew anlam gî dun pê nuştayîş yona perra vînên, ew z ma r ona yona ber aste kena. Yanî ew kede mesela yo hunermend, yo resim, yo sanat eseri şin yona ca. Yanî yo sosyolojîk yanî ti zûn. Yanî ayra xebat yin mi r zaf çî ûme, weş ûme. Yo pera mi zaf çî ke takdîr kerd. Yanî mesela rarê ez ûnîyen, wûnen. Yanî hend ûna kelîme, hend ûna mana ço üretmiş bikir. Raşta yo huner zaf gird. Yanî ez aw per ra gurê yin zaf çî ke takdîr ken. Inkes hay dewam kên. Yanî ini yo çi xebata zaf hola muhîm a yanî. Yanî kam hetûn ser ra xebatê to ser vindet, resmûn tu sinî analîz kên, kam het ra, hetûn ra analîz kên? In wird aslında temelde bînî tor felsefe meşgul bên. Yanî mesela kitabı daha ziyade ona felsefî yo bakış est. Yanî yo tarihsel yo boyut, sosyolojî yo boyut iz aslında kên tede. Yanî zûn yin zaf üretken, yanî zaf wina, Tirk vûn yanî çok yönlü, o kadar. Yanî her semed her resim yo metin nuşt aslında. Tabii ma yo bin re persay, ma münakaşa kerd. Yanî sinî ben, se ben mesela. Ayra yo, yanî yo xebata zaf hol a, zaf weş a, mi zaf çî ke takdîr kerd, mi rê zaf muhîm. Toplantî çî Çolîgî de mahzun ûme, Fatîh nûme nişken bîyer. Uca de dahîl bi, ona yo çî ke katkı sunmuş kerd. Bacê ma pîya heta ûme do, îtya cayê mi zî dî, yo roj ma şî gêrayî. Yanî ona yo hol diyalog mi est. Inkê yona yo podyum kerda, Fîres, îngilizkî, kirdkî ve tirkî nusên. Yanî ay sanatçî kay çîye tebera, özellikle çî diasporat, yanî sanatçî çîyun kurdun, hunermend kurdun, çîke semedîna çîke nuşên. O pera ma çî xeber gên, yanî kum est, haw se ken, çi gure est, çi ben. Yanî ino semed çî kurdun ra zaf yo xebeta muhîm a yanî. Belê. Yanî mi tabî binê, yanî kitab wend, binê mi ra, yanî tuyo kurdan, hunermendun kurdun bînun iz muqayese kên. Û mesela mîyan huner kurdan de sinî yo ca don tu, sinî yo rol, yanî tu goreyê înan, yanî sinî yo rol tu est, ya da kurdan de huner resim, yanî çi wext ra est, çin, ho kum merhela do, no derheq de zî tu ay vanê, yanî se vanê? Ay iz xo ra tetkîk kên, ay ra ez von xo ra. Fakat yanî ay analîz mesela gurê mi, wextê mi ew analîz dî, mesela mi xo hêna yuna per ra mi kerd çî sinasnî, ew zaf muhîm. Tabii ki her hunermend yo cayê est, yanî hani çağdaş Kürt çî sanatî ma tira vûn ya, yanî cayê ço, mesela ez çîya resam a. Hani ez genelde resam a, yanî yuna gure ez diken. Hani ma vûn güncel sanat, nizon işte performans, o kadar mesela zaf çî ez, sanatçî ez gure kên. Fakat cayê mi belli yo. Fakat yo paya hol da mi aslında, yanî yo peraz tabî mar una yo, yuna perra çobun in gurun sa, ma xo hêna newe ra çikên sinasnên tu zun. Belê. O wext ma zun ma hê şin ça, cayê ma haw ça do. Çünkü wextik ma xebat kên, ma tor form, tor biçim, tor renk ma meşgul. Pê tekst, pê mana, pê metin ma hen zaf çînî meşgul nî. Aya boşluk inî hol kên pir yanî. Belê. Yanî tu uca ra hêna xebatê xo ser fikirîyên. Belê. Yanî belkî çîgo tu, mehna ke tu nidaya xebatê xo, a mehna zî tira vecin, tu ya ser xo ra ma gelo. Wextik, yanî ew çî ma nîyo, derd ma nîyo, xebeta ma nîyo. Yanî ma yo mana bi gurê xo. Ew aslında gurê ma nîyo. Yanî ma virazên, ma virazên, ma uca tor yuna mesulun problemin ma meşgul bên. Yanî form, biçim, renk, işte kompozisyon, her neyse. Fakat ay mana ancak kî eşken yo mana biya ser. Yanî ew gure mano aslında. Ini, yanî, ayra ini xebatên zaf hola muhîm a. Yanî. Belê. Ma bîyem, hêdî hêdî bîyem, yanî xebatun tu ser. Verî jî ma xebatun ra binê behsê xebatun bikir. Mi bi şexsen ez mi alaqadar ken, ti zûn ez ge-ge îşte hîkaye nusen. Yanî yo resim senî yen werte? Ya inkê o resim bağlı zemun o. Yanî mesela in resimêk ma inkê vînên, in resim çi kowunî, hêver mi ona başle kerd, ti zûn. Yanî welat ma, ona, ini mesela warê ma yo, her wext ma şî uca, îşte qicê ma uca ma vîyarnay. Yanî hêver tabî aslında yo per ra awe mi rî yo şans, ez ona yo dot umeya dinya. Ina tabîat, ina doğa, zerrê ina di ma bî pîl. Ma ri zaf çî kerd, tesîr kerd. O şans bîn, aîle mi, bayî mi, famîlya mi, her wext gurê mi çi kerd, yanî yo engel çi nikerd, nikerd. Yanî asla nikerd. Va laj ma zûn haw seken, ti zûn. Mesela genelde ti zûn, ez mesela laj çiya pîl a, ço wazeno laj şuer mekteb, bacê îşte yo gure hol vîn, yanî muhendis, doktor ib, çi bi famîlya xwu, çi bi perûn biyar bixelis. Bayî min o yin aw kede yo çî mi ra çî nîke nipa wet. Aw iz mi rî yo şans, her wext ez vûn. Ay ra yanî her wext mi ona zaf serbest, özgür mi îta hereket kerd. Inkê doyê ma ra ay, yanî ay mi dî, çi ra qicê ra mesela. Ay hafizayê mi, vîrê mi zaf yo caw gird girot. Wextik ez mi başte kerd resim, yanî hêver nîyet mi ina tabîat, ina doğa ez bimêj, ina rindî, ina doğa. Fakat bacê awir mi ren çînik tatmîn nikerd. Yanî ti wazen yo anlam bid ci hêna. Yanî yuna, yanî görüntî têna mir çî ume, tuntek ume. Yanî uca yo sorgulama mi viraşt. Yavaş yavaş yanî mi yuna anlam, ona yabancı tun malzeme mi kerd çî resmun. Mesela o resimêk verî ma dî, ew mîra özellikle. Veya mesela in resim, in resim, yanî in resim mesela aya yo fîgür est, fakat o fîgür herhangi yo çî yi çin, yanî hareket yi çin, yo hîkaye yi çin, tuay niken, unen ma ra. Ti zon, sey yo heykel. Yanî îtya hîkaye çin ya. Çunkî ez hîkaye her wext çî bê remaya. Çunkî resmi semêd fon mi ra zaf çî tehlikelî yo. Çunkî resim, resim yanî yo çî nîyo, lîteratur nîyo. Ama her wext ma vînîn, ona yo, mesela îtya yo aya tênayîş, mesela ay cînîk, cumêrdîn şin Almanya. Mi va ez ay vac, yanî ti, tabî ti vûn yanî ez polîtîk yo, yanî polîtîk nî resimi, lakin ma vînên yanî ti Penît xwu ra polîtîk. Penît xwu ra polîtîk. Polîtîk ma vînên ti yanî o çî ra dûr nî, yanî ma vac rojane o wext welat id çi bû, ti ay ra dûr nî, mesela enî serrûn 90 de texmîn ken ti viraşt. Aw mumkun nîyo, xwu ra dûr nîyo. Yanî awa temelde xwu ra polîtîk. Ti zûn yanî zaf cînî ma, cumêrdîn mi bi Almanya uca têna. Yanî o virî da çoyu tênatî vînen. O a birr zî mudahalê dewlet o sankî. Yanî wazenîn binena akir. Mutlaka, mutlaka. Mesela numê inî serî Tirkî ma vûn bir Almancı şey, karısının arkaik şey, yalnızlığı. Yanî têneyîye cînî in arkaik ortamid. A wext ti zûn warê ma çî di, pê kerrûn di, başî pê kerrûn. Uca mi yo çî ke fotoğraf mi ontib, çî, Hesen. Belê. Yanî vûn dê cînî kuma dowicûn ma ra yo. Mi yo fotoğraf ont, mêrdeye uca nîyeb, Almanya di, mi zûnayn. Ona têna vindertîyen, çadirê uca di, Ona cuarit azmîn ra yo çî şîn, tîyare şîn, ona yo rêş esti, tu zûn awka mi fotoğraf on. O fotoğraf mi zaf çîka îlham kerd. Pê a fotoğraf mi inî serî viraşt mesela. Yanî ay cumîyerdî şin Almanya, gerek ekonomîk, gerek çî polîtîk, seb polîtîk ra. Uca çî bîn têna munên, yên ware, şin, hunzar yo zorluye esta. Yanî yo çîkê mucadele kên, fakat têna, yanî ew arkaîk ortamid, ew vengêd, ti zon, tik tênayî. Ew zaf mi çîke tesîr kerd. Ay ra mi ew serî viraşt. Enî resim ser iz wazin çî vac, enî zaf muhîm. Enî resim, tabî enî resim, ina mîra, ma ina ra vûn mîra, inik una muhendîs wextik dewlet şina yo ca, uca çî kena, mudahale kena. Hêver pê inî mîra yo ölçüm virazên, ti zon. Belê. Yanî in ölçüm aslında pê inî yo müdahale başle ken. Uca yo değişim başle ken. Yanî uca kontrol kên. Ya baraj virazên, ya askerî alan virazên, ya kontrol kên, ya dês virazên. Yanî yo kontrol çî mekanîzması yena îtya. Yanî sembol ew çî yo, kontrol o. Belê. Yo pera zaf modern yo form. Yanî îşte sur, sipî, yo pera aslında rengê bayrayî çîya Tirkûn a. Ya yo nevî aslında sembol çî yo, kolonyalizm. Kolonyalizm, belê. Bacê enî serî mi başka değişik form mi dewam kerd mesela. Bacê mi boye olarak nîye, mi obje olarak, yanî o mîra mi dî, kiştê resim na re. Mesela hîrê sêr hever Baden-Baden id Almanya di yo sergî muhîm estib. The State and the Nature, yanî dewlet o tabîat. Evet. Uca mesela ona yo resim gird mi miyejna, hunc ona, fakat uca boye nîye, mi çi olarak, obje olarak mi na re. Inkê mesela Fatih Tan yo nuştayîş yê est ew kitabid. Ew resim ke hêver in manad mi viraşt, 83ed, bacê Ankara di mi yo sergî kerda. Ankara Devlet Resim ve Heykel Müzesi ew çî resim girot. Aslında ew resim yo eleştirî çî yo dewlet o. Fakat yî tabî çîkên yo na kere vînî. Yî vûn müdahale çî yo, doğa yo, tabîat, her neyse, mi ra ew muhîm nîyo. Eke ew çî de uca de müze do. Yanî mesela Fatih vûn ini, yanî guerê ew zemun zaf yo gure newo, ya karamsar yo müdahale est uca. Yanî ti yo anlam yüklemiş kena o resim. Yanî rindê ra ti pê yo çî, ti çî provoke kên. Yanî bacê, yanî ini xebat mi ona başka form mi dewam kerd aslında. Ez zon ti sergîn id kerrê nayên re, yo mudet iz bi çî ura parçê kağıt mağat da tu viraştên, yanî ay. Ya zemun zemun mi tabî ona başka malzeme mi resmûn mi art mi viraştî. Mesela kerrê mi ri zaf muhîm ib. Mesela ma tira vûn se, ma tira vûn kuç mesela. Ona kuç, kerrûn nûn ser. Çund heb sergîd ma ê kuç na re. Inkê ya roj ini yo merdim ma est, zûn, Bahrî çî Çakabay. Belê, doktor. Doktor. Yo kitab nust. Silum xuşawî tera. Ma tera cir silum bişaw. Yo kitab nuşt. Uca kitabı yo hikaye vûn, yo, yanî yo eşnawit, fakat wi nîdîyo. Aya mesele ez hol zûna. Vûn merdim ma yo, ti zûn Bahrî çîyo merdim ma yo. Merdim çî mi daîmîn o. Yen mi vîr, 72 ve 72, 71 ib. Awa doyê ma deprem bi. Ma mekteb id ma munên. Yo ona lacek me pe astuar, yo lacek weş ib, ona yakışıklı bi ser çi astuar ib. Daîmî va enê çî ma merdim ma yo, va ume ma ziyaret ke, hêna şin çi kerwêlûn. Bacê ma eşnawit, wextik şi yo perdayîş bi. Yo perdayîş bî ve çertên merd. Wiz merd. Çond roj ez uca ra şiya, hê çiya Guerîza uca yo duzdik est. Ez ûnîya ona çer heb kuç viraşt. Ay mi xwu çî nike vîra nîkerd. A wext ez hema çî genc ib yanî hema. Ay mi xwu vîra nîkerd. Yanî aya koç mi ri zaf çîka tesîr kerd. Yanî uca yo mesela bi, uca yo çî bi mesela. Koç yo nevî hafizaya aslında. Belê. Vîra, ti zon. Belê. Semedê ya tun sergît mi koç çîke kullanmış kerd. Yanî ew doğa, ew tabîat yo koç na re. Yanî koç hem mezar, hem yo hafizay, vîr, çîyo tabîat o. Hem iz yo rîyo, hem iz yo diyes, her çîyo yanî. Fakat asıl motîf mi çî uca ra yanî. Uca awuk mi dî. Belê. Mi kitab Bahrî dî înternet de, çi Facebook de va mi nizna tabî yanî tam zerrê çi est. Lakin ena mesela numê ay Yaşar ib, merdim, Yaşar bî, no, Yaşar, merdim dayî, heta yo rey Xarpiyet id, ez û bayê xwu ma key şima de, Sanayi Mahallesi id. Oğuz me key şima, ma piya uca dişt ro, ez ma zaf qij bîya, ama ez xwu vîra nêken. A roca kişiya, a roca kişiya, a roj ma Mergûn id mûn Mergûn dib. Yanî ez bi xwu, pa bayê xwu îna Mergûn id mûn Mergûn dibîya, oy kur ra pê astora vaş berdîyen. Yanî mi bi xwu dî. Semed vaş omî. Yanî kur ra pê astora vaş berdîyen. O şi uca tayê mi vernî yin, o kerdayîş mi vernî yin, mesela nizon, ma nizon mesela çi ya? Hol ha mi vîr de yanî. Demek ki Behrî belkî serrî binêna ma ra qic o rid ra yanî zaf hol. Wiz eşnawit, uca kitab nuşt, bacê mi Behrî ra va, mi va ena mesele ez zon, ona, ona bi. Kitab mi şawit, tu wazen ez tir çiken şawit, PDF olarak şawit. Înşallah. Ez îna gen o zî enteresan yo çî bi. Belê. Ya ti yanî îta de vatê mi ino, awik ez sergî de virazen, pîyerin ona yo temel yîn est, yo vîr yîn est, yo hafiza yîn est da, ti zon yanî. Belê. Yanî tu Çolîg de behs kerd, yanî ez bi xwu zon tabî, yanî ez ti zon, yanî ez bîya nibîya, ez a tu het yanî. Ez her şey tu zon, ama yo bîn zon. Çi de o xelata verînêk tu girot, tu ay çira giroti, bi kam xebata giroti, tu ay berê tekir, behsê ay xelat, aya xelat, ya a wext ez hema çî de mekteb de, yanî vundê 74, 75 belkî. Yo musabaka bî, Taksimî de yo otel newe viraşt, semedê otel resim lazim bî. Semedê yo çî viraşt, musabaka viraşt. Mi zî yo gure kerd hazir, gurê mi girot. Yanî mi uca çî qezenc kerd. Ve a wext perê a wext 10 000 kağıt da mi. Yo pere zaf girdi bi. A wext yanî mi 300 kağıt mi çî kerdin burs, mi girot yanî. Yanî wextê tu ona düşünmüş se yo pere zaf girdi bi. Tabii, tabii. Inkê mi r yo pere mesela, mi r çi muzîk zaf çî muhîm ib. Yanî Maçka Maden Fakültesi her pazar İstanbul Filarmoni, çi orkestrası, çî konser dayn. Ez şîn bilet guretîyen, ercûn ib semê çîya talebûna. Ez şîn uca mi sêr kerd, îşte Sunakan, ona zaf meşhur kemancı, pîyer virtüoz mi uca sêr kerd. Yanî vernî ra ona mereq mi çî bi klasîk muzîk bi. Îta dot mesela mi Beethoven mi çî kerdîyen, îşte çî kerdîyen, kuyuna mi çî yanî kerdîyen. Beethoven, Pink Floyd falan mi tu ra eşnawit yanî. Ew kadar mereq mi bi. Wextik inkê Îstanbul id çî esto, Karaköy id yo çî esto, mağaza esto, ona vîtrîn id yo dual çî esto, pikap esto. Pikap çalar, a wext yanî yerli pikap çalar çin ya. Çîr Almanya ra omî, dual. Ez o yo ombaz mi Bülent, wiz ona zaf mereqlî muzîk. Bi her wext şîn unên tira, vîtrîn vatî ya çiqas yo alet rind, ona yo alet ço bigir se ço zaf kêf ken. Wextê mi 10 000 girot. Mi venda ay çî ombaz da, mi va bîya ma şin ay alet ma gên. 3 000 çî 500 kağıt, dacê ma girot. Bacê ma şî hîrê heb ma çî girot, plak girot. Hon çî plak bi, yanî ona îşte yo Beethoven, Rodrigo, îşte Smetana. O pere bîn iz 2500 kaxit mi çike bayî mi rê mi şawit, mi va xwu rê yo çî bîgen, munga bîgen, yo mungayê cis bîgen. Tabî zaf çî kêf yîn ome, yanî demek laj ma pê sanet eşken, yanî perûn bigir, qezenc bikir. Bacê yo proje bi, binatê hunermend Tirkun û Almûn, Îstanbul, Berlîn, yo kitab ûme çî vetayîş. Evet. Her kes gerek yo çî bik, hîkaye xwu ûna binus, mi zî ina nuşt. Yanî Plak Çalar ve Süt İneği. Ti zûn. Tabî ini yo per ra aslında dinyayê mi zaf hol mîyejnen. Yanî yo perê ma haw îtya do do do, tam arkaîk, ma dowij, yo perê ma zî ûna zaf haw modern hayat do. Ti zûn. Benatê ini wird alan her wext eşîye ûmeya. Yanî huma zaf kudo. Yanî yo pere mesela eza Çolîg da, îta do da, tamamîla yona yo ortam, yo pere Îstanbul, Almanya, tam ekstrem. Yanî îşte uca sanat ço mîyejnen, modern hayat mîyejnen. Benatê ini wirdin her wext ma şî ûmê. Yo pere aslında yo şans semêd min a. Yanî ez wirdin ez eşken çi bikir, kay bikirî mesela yanî. Yanî tabî no zaf muhîm, yo çîyo însun, ûna însun zaf kêm yanî. Ti hem yanî îta de wexto Almanya de cuyayîn, cuyayîn mûn hunermendûn Almanya de, mûn hunermendûn dinya de, ti xwu xerîb nivînên. Yanî ti qet xerîb a dinya nî, a dinya ra xerîb nî, Îstanbul de ti mûn hunermendûn, yanî Tirkûn de zî xerîb nî, û ti do de zî xerîb nî. Yanî mûn miletê xwu de zî xerîb nî. Yanî inî zaf yo şanso gird, yanî her kes nişken wina. Yo şans gird, inî yo sînemacî est, Luis çî Buñuel, belkî tu zûn, surrealîst sînema, ti Îspanyol. Wi yo kitabî est, Son çî nefesim ê vundê. Ew kitab zemunid mi zaf çî kerd, tesîr kerd. Uca yuna, una yo çî est, vateyî est. Von ez zaf şanslî ya. Ez Îspanya d, yanî 1890 çî d awat ez umeya dinya veya daha evvel umeya dinya, mi Îspanya d mi orta çağ dîyo. Yanî cizvît mektebûn zî çîyo, yo arkaîk yo kultur mi dîyo. Ew malzeme mi no vûno. Ez her wext ew malzeme ez a îtya mîyejnen. Ez aslında eynî ya. Yanî îtya ina arkaîk dinya, çünkü ma îtya ma perdayîş de dî, ti zûn ya biray ti çî bî kişîya, a wext mi xwu dî ez çî bi no serrî ba. Yanî ma şîn ware, ma şîn cuyî, yanî ona yona dinya ba aslında. Yanî zaf dûr nîyo, 50 ser, 60 ser hever, fakat aslında sey yona dinya ya. Înke mesela mîletun zafin ina dinya nizûn. Fakat ez zûna, o yo malzeme min aslında. Yanî vîrayîş mi ken gird in malzeme, ti zûn. Yanî ayra in mi rê yo şans. Belê. Ez behsê, yanî, ra, yanî, tabî bayî tu Xalo Şerîf, Huma, yanî, rehmê xwu ci rê bikir, cayê cennet ib, yanî zaf zaf enteresan, zaf zaf roştvîr yo însun ib, yanî o guerê cemat ma zaf zaf vernî dib. Yanî reya verîn serrin hotayî di yê pîqab ard kê ma, yanî deşê Sêdxunun. Yanî reya verîn mi uca de, yanî pîqab dîya o, awat enteresan pîqab çî ardib, yanî o Alî Qiziltuğ, çi Ayşe Şan, yanî pîyerê kurdî, yanî serrin hotayî, ay pîqab 45 vatên, 45lik vatên. Yanî Mahmud Qizil, Mahmud Qizil. Mahmud Qizil, Ayşe Şan, yanî pîqab aynun ardib, yanî ma gueştarî kena. Ra verîn, yanî mi bi sayê bayî tu pîqab dîya û pîqab, yanî muzîk gueştarî kerd. O heta ki merdiz, yanî her tim vernî cemat bi, her tim. Ya, bayî mi yo enteresan yo kişîlik, yo pera zaf çî lîberal akerde. Yo pera zî ini, yanî kultur ma zaf ino yo respektî bi. Yanî mesela dengbêjûn zaf ino gueştarî kerdîyen. Zaf çî yurtsever bi. Yanî ona wird perî zaf sey dest. Binêz anarşîst ruhlî, xura o xide nêbse nêben. Zaf ekerde. Yanî ma ta, Huma ci rehmet bikir xalîsa, o Fikriye Huma sirmetî bid ci. Fikriye xalîse mektebe de ma yo sinif di. Bay tu waşt yin ber bişaw çi mekteb hemşîrelî, yanî Kur ra kênê waşten bişew mekteb yanî, ona yew devrim yanî, Kur ra serrûn hotayid kênûn bişew mekteb û himiz yatilî, yanî o cesaret tede bi. Bacê yanî nizûn se bi se çira nibi. Demek çi ya, o ser işte deprem, zelzele bi. Erê. Zelzele bi, ma zî benî, han çî nîkerd war nivecîyay mesela. Zelzele bi, bunda çi bi semeda ya nişkey şuwer. Belê, belê. Ama yanî ama bayim a pere zaf akerde. Belê. Yanî hem ew arkaîk kultur, ew yanî meselê verîn zaf hol zûnayn mesela. Yanî yo perra zaf çî bi akerde bi, yanî zaf çî bi lîberal bi bayim yo perra. Ma yuna çi pers bikiro, xura mi vîr dibi ama Hudayî zî nika pers ken. Ti par şî Kurdîstana Başûr iz, reya verîn şî. Yanî o sinî yo proje bi, tu r, yanî sinî yo tesîr tu ser kerd, şima çi dî uca, şima se kerd uca? Ya maalesef nibi, ez nişî Hesen. Ha, tu nişî, mi va de ti şî. Nişî. Yanî yo proje viraşt, va ma hay şin, yo program est, vena mi zî da, mi zî çi kerd, dawet kerd. Hêver Îstanbul ra şîya Mardîn. Va ma, yo tarîx da mi, va ena tarîx ma şin. Fakat yo di roj pawit a tarîx nîbe. Hena yî hena ertelemiş kerd. Bacê zûnê ene gure hol çin di beno. Îşte na esen, ez hena şîya çi Îstanbul, mi hem zamun mi perê mi zî aslında şî. O proje nîbî yanî. Ama yo kom şî, no nîye? Yî zî nişê hundê. Yanî, cêra mi va êre tipê ez beno çi ken dîqat ken. Kirdû ma proje yin. Raşt e, yanî ona zaf çi este, kême este. Yanî gerçekten bizun. Hayır. Mesela organîzasyon esta. Nune zaf çi ken wazen. Ez wazen şuyer uca. Yanî mutlaka ez wazen. Ma xeylek wext ravîyerna ma ka ey resmûn tu bînûn iz temaşe bikir û binê ser qal bikir wazên. Wa rejî ay panorama biyar. Rejî panoramaya wêneya kerema xwu. Yanî çi got ti? Ha, tamam. Evet, ino resim. Mesela ino resim, wextê İstanbul'u Gezi olayları bi. Evet. 2013. Di hîna ra roj pê şîya Bonn, uca yo sergî mi bi yo galerî. Zemûn mi zî bib, yanî no 10 roj. Galerîcî ra va, mi va ez wazena îte yo gure bikir. Yo diyes gird da mi, ew resim mi hêver ma dî, ew resim mi çi kerd, uca viraşt. Înî, yanî nome înî resmûn yeryüzü resimleri, bîle de erde, almankî. Îtya îşte Almanya de aslında înî mi serî mi başte kerd. Çunkî wextê ke şîya Almanya, mi stîl xwu binî değiş kerd. Çunkî o resmî vernîne, mesela kuê est, însun est, yanî somut yo doğa esta. Mi va ene somut doğa îtya însun ri zaf çî nivûna yanî. Çunkî yin ri zaf muhîm nîyo yanî. Yanî binê ona folklorîk çî ben aysen, lokal aysen. A wext mi ona erd yo zum viraşt. Yanî mi ri dokê erd daha rîyeç, awk erd çi mund, se kerd, yanî însun se kerd, çi uca munaw, ti zon. Yanî yo erd, yo dokê erd est ama yanî uca çi est, vîre esta, yanî rîyeç est, yanî çi zon hîkaye est, pêrin est, yanî yo zemun est aslında. Yanî yo zaman ve alan pîyay ucay. Ew qede mi yo stîl değiş kerd Almanya d. Ew qede ino resim umê ciya. Yanî, evet. Ma Kral Yolu an jî çi portre nîşan bid rejî. Tamam, ayrı zima bikir. Ha, tamam. Enî otoportre lan. Ya, enî hay hazır olu titim. In otoportre hazır. In otoportre her wext ona binê çi statîk vinden. Yanî ona sey çi hazır ol. Çunkî ez niwazen uca ez yo hîkaye, yo olay anlatmış bikir. Yanî ez uca yo parçê doğaya, tabîata aslında. Fakat yo perra zî binatê tabîat û mi yo gerilim est. Yanî mesela ez ona dîk vinden, tabîat çî şina, yatay şina. Fakat tabî ene resim sanatî, yanî geleneksel resim sanatî, özellikle Alman resim, Almanun mi zaf çî ke tesîr kerd, Alman romantîk dönem yin. Uca de mesela işte, mesela o resam yin en meşhur çi Caspar David Friedrich, yîz aw qede çi yîz, portre yîz. Yanî portre tor doğa, yani bir nevi aslında varoluş durumu Tirkî tira vac. Uca yanî mesela o virsne gird esta, îtya diz, îtya çî gird pîl tabî. Îtya aslında yo mezer gird est. În yo per ra yo saygı duruşu karşı o mezar. Fakat hunc ew tenayî ya, çıplak olarak, insan olarak, ay tenayî, yanî yo per ra, yanî organîzmayê mi, goşt mi belli ken, fakat herhangi bir çî çîne, hikaye çîne, iz yo parçe aya çi tabîata. Yanî geçmiş, gelecek, pîyer hay yo ca de. Yo per ra iz yo silum dun mesela, înî Alman romantîk geleneği. Yanî portre ilk defa yi yo resim, yo manzara miyajna. Yo per ra iz una yo çî dun, yo selam dun yin. Mesela Kiefer iz aw qede resmin zaf viraşt. Yanî inkê en meşhur resam Almanun. Anselm Kiefer. Belê, Mazlum Çimen û tay analîst bîn iz binatê tu yo Kiefer diyo miqayese kên. Yanî Kiefer, yanî Hitler ra pê, qatlîamûn ra pê hêna zaf yanî çi resim viraşt ya da uca ra zaf mitesîr bû. Yanî çi est binatê şima, Ya Kiefer aslında wiz yo romantîk, xwu ra wi vonî, wi yo romantîk, yanî yo penî çi romantîk, çi hunermendun o. Ew gelenek ra yanî, Caspar David Friedrich ta 1810, 20, 30 ew qede, wiz yin ra yanî aslında. Çünkü tabîat zaf muhîm a, doğa zaf muhîm a. Fakat ew wi mecnen, ew tahrîbat, tabîat, Almanyad. Yanî herb ra pey çi mend mesela, ew tahrîbat doğa, ew tahrîbat înson, ew kalintî, pê ay malzeme resim xwu çî ke înşa kerd. Yo per ra zaf çî ke provokatîf fîgurun viraşt mesela, çî ke Nazî selam mesela da, ona vindert. Zaf çî bastı provokatîf. Yanî yo per ra newe ra însonun dawet kerd, yanî ma se kerd, yanî görsel olarak yo sorgulama kerd. Semêd înî Nazî dönemi, semêd herb, semêd savaş. Ay ra yanî Kiefer yo sanatçı zaf muhîm. Wextê mi gureyî newe dîyo, mi zaf mir tesîr kerd. Mesela çî viraşt, tîyare viraşt, ona çî alüminyum ra. Yanî yo per ra zaf arkaîk yo antîk malzeme çî ken, kullanmış ken. Yi mesela doku zaf muhîm. Xora resim yin ona 10, 20 santîm ona çî kalın, zaf malzeme karıştırmış ken. Yanî yo çi aslında doğa ressamı. Yanî çünkü wextê ma vun manzara, manzara, yanî wiz yo çi manzara ressamı yo. Ez iz yo manzara ressamı ya. Mi vernî ra o qede mi yo çî da ci xwu ya karar da ci, ez manzara tene virazen. Ama manzara çi ya êr, çi manayı esta? Manzara, yanî o kitab de zaf behs ben. Yanî zaf behsê kur ben. Vun, sankî, yanî cayun bînon ra zî eşnawen, vun tenê kur virazen. Yanî xora, kur, yanî xora, yanî çünkü ya malzeme mi kur. Ama ez niwazen îllahî yo lokal yo malzeme çî bikir, yanî bimêj. Çünkü ina tabîat her ca eşkên vîn. Her ca eşkên vîn. Yanî îtya, yanî yo per ra tabî ew çî vegetasyon, yanî bitki örtüsü kur zaf zengin. Ew mir zaf çî ken îlham dun. Yo per ra. Fakat îtya ti eşkên mesela zaf çeşît tabîat, doğa ti îtya vîn, ti zon. Ew ra mir yo semêd sey yo çîyo laboratuvar o aslında. Kur mir yo çîyo laboratuvar. Başka toy nîyo aslında. Yanî fakat ez lokal manzara nivirazen, ez çiya lokal yo sanatçı nîya. Yanî ez çağdaş yo sanatçı ya. Fakat ew malzemek ez hol zûn, haw kiştê mi do, ew malzeme ez gen. Ini zaf normal. Ti zûn? Ma ke bîyem ez çi ser, rîyê qral ser. Rîyê qral ez zûn hem, yanî heyatê şexsî de cayê est, hem ez o tu uca ra belkî hereket Raşt e. Yanî ini rîyê tabî ini tiz va, yo pera heyatê şexsî mi est, yo pera çi est, kolektîf yo heyatî te est, yanî tarîhsel kolektîf yo heyat est. Mesela çê ma dapîrê ma ini rîye ra di rêç pê lungin şin Palu, uca ra şin Xarpiyet. Gelo tiz qet şî yo nîye? Nîye, ti şima niresay ci? Nîye, ez niresay ama mesela her wext çi mi ra vatên. Wextê mesela ez çi bî umeya dinya ya, Xarpêt id eşnawit, bay mi rê çi kerd, telefon kerd. Vat, yo laj mi bû. In rîye ra umeye, heta rîye ra ume heton Gawun, uca vindê çi kerd, Mardun ra yo dîyo, persa vero va kum merda nun esta. Çünkü awa cinî zaf wext yo qijardên, merdên. Wele va ha cuyena, wele sêhêra va cuyena. Heta mi rê yo fîston çi ardî, surd ardî, daîmî her wext vatîyen. Yanî inkê yo pera yo şexsî yo hafıza îtya esta, vîrê esta, yo pera zî yo kolektîf. In rîyey aslında, in rîyey benatê Îran û çi Yunanistan est. Yanî zemun ver 2500 ser hêver ra ew diyalog, yanî Îran dewletî û Yunan dewletî sürekli herb kerd, ti zûn, şî umê. Inî rîyon a wext kullanmış kerd. Belkî yanî İskender îta ra amo. İskender inî rîye ra amo. Yanî in rîye têna nî, zaf rîye est va, inî zî yo rîyo. Mi rî yo pera çi az sembolik yo rîyo. Yanî rîye mi rê çi hafıza wa aslında. Yanî çünkü uca yo çî bû. Yanî bacî mesela çi Ermenî, Ermenî. Katliam bî. Yanî înson remay, mesela çî di zawkidê, Şêx Seîd di zawkidê. Yanî înson uca çîn, fakat rêçê însonun esta. Yanî rêçê însonun esta. Biz ona yanî sîya û sipîya niviraşt, zaf renk tede çin ya. Benî ona yo şima em şizî tara şuêr meydonek. Ê ma çikê wazên em şima şim, çi meydonek, uca ra şin meydonek. Yanî tawr varun yin est, vun ma uca ra çikê sêr kên. O kadar ma kên. Hunc ma çikê ma in rîye ra ma şin. Belê. Yanî madem ma amey îta, yanî ti zûn sukê Merun esta ma het. O yo antîk yo bajar sankî ama ma tam nizanî çi yo, ça ra menda, gelo wazin tu ay vajin o derheq. Ya ço nizûn, mi zaf çî merak kerd. Fakat înson uca mesela perê dî, perê Bîzans dî. Ez texmîn ken inî hêver yo karargah Bîzans veya hêver karargah Pers ve Îran ib, bacê kot Bîzans. Yanî yo tarîhsel background uca esta, fakat ço doğru dürüst çî tetkîk niken. Yanî mesela in rîye zaf çike nizdî yi ra şin a wext. Yanî mutlaka yo sey yo karargah bêver. Bacê bi yo şehîr aslında. O kadar isen. Fakat ma tam olarak nizûn yanî çû. Mesela yo peraz Yuna rîye est, mesela Urartu yolu tira vûn, awuz est, awuz mesela çî ra Yaxezik ra yen. Yanî dar domarî ma una rêç çî zaf ê aslında yanî. Yanî ma ke uca ra bîyem inî kozmik baxçe, niz binê xeylek abstrakt yanî ti ça ra amey ça, yanî îta wazin se vac. Inî resim newe, yanî yo di serrî tor inî meselun ez, resmin ez çi ken meşgul ben. Inî benî soyut ama tam olarak soyut nî. Yanî yo pera yanî kozmos, alan duygusu dun çoy. Yanî ona mesela in resim yo pera sey astarey, wextik çonên astaruna, yanî uca hunzar yo hareket est, astarey est, yanî galaksî est. Ama mi ew galaksîyun, ew ortam pê bitkî welat ma mi teşkîl kerd. Yanî mi rê sey astarunê Organîk yo dinya yo, kozmîk yo dinya yo perra, yanî mîkro ve makro dinya yên yo ca. Yanî ez mesela makro çi ken, resmûn virazen, fotoğrafûn uncen, bitkîyûn ra, dokuyûn ra. Bacê ona yo çît uzay, yo boşluğ, yo kozmos id, ez ayin çi ken, tesawur ken. Uca organîk yo çî ben hareket vecîyen. Yanî yo perra malzeme îtya ra zaf ona çîyo, yanî makro malzeme o, îtya ra çî est, detay est, yo perra tam ona yo uzay boşluğu esta, sen zerrê ay çî hareket ken aslında. Yanî yo perra hunc dinyay mi, îtya kur, ez tor dinya, tor ina evren, un yo ca. Aslında mesele ay ya. Belê. Ka ti wênê bîn est, bi numê Hora, wa rejê înan biyar ekran ha. Yanî zaf enteresan. Îta, yanî, yuna resim est, yo dina heb resim est. Ya aslında sebebîn resmin a waxt Dêrsim id yo daristan vêşa. Vêşay, o zaf mi çi kerd, tesîr kerd. Yanî yo daristan vêşay, zaf zî ona dewam kerd. Ona tabî horay bî, pîr dumun ume teber. Ay ra mi in resmin viraşt. Yanî yo perra o îşte hora ona o girûneyê binid o erd ma. Uca ra ona mi yo mi çi viraşt, serî viraşt. Yanî numîz hora o aslında. Yanî yo perra ona çi aslında dîstopîk yo ortam. Yanî o baskı, kontrol yo çi mekanîzma ser doğay ma, sor çi ma, tabîat ma, o tehdît. Manayî ay aslında ino resmun. Belê. Yanî yo hunermend çiqas biwaziz, meselon aktuel ra, meselon cemaat ra nişken dûr vindir. Ya xora ma, xora nîye ma nişken vindir, xo nîye ma çiz dike, lüzum iz dikin. Çi malzeme ma aw yanî, gerek ma tor îte însunun, tor ina tabîatib. Nu nêma malzeme çi ke, yanî çara vînên? Yanî gerek ma çi bik, gueşun xu, çimun xu çi bik, akir. Akir, yanî. Belê, ma xeylek kerd derg, hema hema yo saet vîyert. Wazên qalon xu peynûn vaj, yanî biya pîyeser ma biqedin yavaş yavaş. Temam, wellay Hesen, vaj se yo pere zaf çî ben keyf mi ume, yanî ona ma yo program virazên, tiz çun serê mi çikê taqîb kên. Ma zaf ino röportaj çi kerd viraşt. Yanî yo pere ma yo bîn çikê tamamlamış kên, çünkü ti yuna medya tayê xebitîn. Ma ancax uni gurun kên, xora zaf mar muhîm, însun gurun ma vîn, munaqeşe bikir, yanî bizun ma îse kên. Eniz mar yo hîzmet semêd ini çî ma, tabîat ma, semêd ini çî însun ma. Yanî mir her waxt di meselê zaf muhîm. Yo pera doğay ma, yo pera kimlik ma, kultur ma, zun ma. Ez her waxt ayî vun. Başka tuay çîn yanî. Mesele ma gird ayî. Zaf zaf spas ken. Ez spas ken. Ma razî bî. Ma nişknay amê. Ya sohbeto zaf weş bi, zaf xwerî bi, hem felsefîk, hem hunerî, hem Ya zaf çî ez gerek çok qal bikir, ancak ma înun ma ardî tîya. Ez zaf teşekkür ken, spas. Zaf spas ken. O ti ombazon ri silom bikir, şima şî mêdûnek ri silom bikir. Veramina. Verê temaşekerdeyê erjeyê ma reyna amê peynî yo bernameyê Vîr û Vate. No bername de hemşerî ma zaf ib. Ombaz ma Çolîgic, dardimare, sinasnî falan zaf ib. Hûn ma heme embazun, heme temaşekerdoxanê ki bi komentaranê xwu paşt da ma ci rê spas kenî. Heme temaşekerdoxanê ki kê xwu de ancî tebera, yanî ma gueşdarî kerd, ma temaşe kerd, ci rê spas kenî. Ma teknîk rê, Newroz û Ozan rê spas kenî. Ozan zaf zehmet dî, yanî heme resim kerd panorama û tek tek nîşan day. Belê, şandê şima weş bo, heta bername û bîn bimanê weşîye de. Şandê şima weş bo.